Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica. Kanał Jezusa pozwólcie ukochać się Bogu. Przedstawia godzina święta. Czyta i modli się Iwonna Teresa. Oto jestem, Panie Jezu. Zawołałeś mnie i przyszedłem. Przyszedłem, aby czuwać przy Tobie, aby pokazać Ci moją miłość i wdzięczność. Miłość, która jest Twoim darem, która pochodzi od Ciebie. Bo tylko Ty jesteś miłością. Wszystko, co dobre i piękne, pochodzi od Ciebie i jest dla nas Twoimi darami. Bez Twoich łask nie czuwałbym przy Tobie teraz. Bez Ciebie nie żyłbym nawet, bo moje życie również pochodzi od Ciebie. Ty znasz mnie i kochasz od początku świata. Ty widziałeś mnie na długo przed moim narodzeniem. Ty wiesz, kiedy umrę. Ty widziałeś również i mnie, jak cierpiałeś w ogrodzie oliwnym. Widziałeś mnie, jak niosłeś krzyż naszych grzechów. To były też moje grzechy. Panie Jezu, daj mi, proszę, łaskę czuwania przy Tobie na modlitwie. Abyś mnie widział trwającego przy Tobie, gdy cierpisz w ogrodzie oliwnym. Abym był dla Ciebie pocieszeniem w tej chwili Twojego wielkiego smutku. Nie odwracaj ode mnie swojego spojrzenia i nie patrz, proszę, na moje grzechy, bo bez Ciebie ulegnę pokusie. Ty jesteś moją jedyną nadzieją i siłą do wytrwania. Bez Ciebie zasnę na duszy. Stanę się jak zwierzę, które zaspokaja tylko potrzeby ciała. Sen duszy jest taki straszny. Znieczula całkowicie serce i usypia, albo wręcz zabija sumienie. Bez głosu sumienia, w którym Ty przemawiasz, nie będę widział moich grzechów, nie będę słyszał Twojego wołania do nawrócenia, pokuty, do wyznania i odwrócenia się od grzechów. Panie Jezu, umarłeś za grzechy wszystkich ludzi, wszystkich czasów i wszystkich narodów. Widziałeś w czasie cierpienia w ogrodzie oliwnym grzechy całej ludzkości, od pierwszych rodziców aż do końca świata. Widziałeś też moje grzechy, którymi tak wiele razy Cię raniłem. Nie żyłem jeszcze w czasach, kiedy chodziłeś po świecie, ale już wtedy wszystko wiedziałeś o mnie. Złożyłeś siebie w ofierze również za mnie. Poświęciłeś za nas wszystkich swoje życie. Przepraszam Cię bardzo za te wszystkie rany, jakie Ci zadałem. Tobie krew spod cierniowej korony zalewała oczy, a ja grzeszę swoimi spojrzeniami. Tobie ciernie z korony raniły głowę, a ja grzeszę swoimi myślami. Twoje usta były spękane z pragnienia i każde słowo sprawiało Ci ból, a ja grzeszę swoimi słowami i pochopnymi osądami. Twoje ręce i nogi były przybite gwoździami do krzyża, a ja grzeszę moimi uczynkami i próbuję chodzić własnymi drogami.
z Twojego zbolałego serca przebitego włócznią wypłynął zdrój miłosierdzia dla nas, a w moim sercu jest tak mało miłości do Ciebie i do ludzi. Moje serce jest tak nieskore do przebaczenia. Nie pozwól mi więcej Cię zranić. Zabierz mi moje serce, a daj mi serce Twoje, serce pełne miłości i przebaczenia. Przepraszam Cię również za grzechy popełnione w mojej rodzinie. Przepraszam Cię za grzechy popełnione przez moich sąsiadów, mieszkańców mojej miejscowości i mojej parafii. Przepraszam Cię za grzechy popełnione w mojej ojczyźnie Polsce. I przepraszam Cię za grzechy popełnione na całym świecie. Szczególnie przepraszam Cię za tych, którzy Cię nie przepraszają i żyją tak, jakby Ciebie nie było, zapominając o Tobie. Za tych, którzy traktują Cię z obojętnością albo świadomie Cię odrzucając, grzesząc bez opamiętania. Przepraszam Cię za tych, którzy odkładają nawrócenie na później, chcąc poużywać przyjemności tego świata. I śmierć jest dla nich bolesnym zaskoczeniem. Odchodzą z tego świata, będąc niepojednanymi z Tobą. Panie Jezu, miej miłosierdzie dla tych, którzy przez swoje grzeszne życie znaleźli się w pułapce rozpaczy, którzy złorzeczą Tobie w godzinie cierpienia i konania. Okaż, proszę, litość dla tych, którzy są zagniewani na Ciebie i nawet z nienawiścią się do Ciebie odnoszą w tę straszną godzinę. Boże, proszę, ulituj się nad grzesznikami będącymi w konaniu. Walcz o każdą duszę będącą w niebezpieczeństwie zguby wiecznej. Proszę Cię, Ojcze Niebieski, o to przez mękę i śmierć Twojego Syna, dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. Panie Jezu, Twoje cierpienie było tak wielkie, że aż pociłeś się krwawym potem. Ten ból był nie do zniesienia. Najbardziej bolało Cię to, że tak wiele dusz nie przyjmie Twojego miłosierdzia i całą siłą swojej wolnej woli odrzucą Twoją miłość. Dla nich umarłeś na darmo. A Ty wziąłeś wszystkie nasze grzechy i obrzydliwości na siebie, aby wszyscy mieli życie wieczne. Zostałeś zdradzony, fałszywie oskarżony, niesłusznie skazany na straszną i haniebną śmierć. Zostałeś upokorzony, zelżony, odrzucony i wyszydzony, okrutnie zbity. Na Twoim ciele nie było miejsca, gdzie nie została Ci zadana rana. Cierpiałeś i umierałeś w samotności, zaliczony w poczet złoczyńców. Z tych tysięcy ludzi, którzy chodzili za Tobą, których uzdrawiałeś i karmiłeś na duszy i ciele, wszyscy Cię opuścili. Została przy Tobie jedynie garstka
Twoja najbliższa rodzina, Twoja mama, jej siostra, Maria Magdalena i tylko jeden Twój uczeń. Nawet w ogrójcu nie byli na siłach przy Tobie wytrwać, tak byli słabi. I ja jestem słaby. Proszę Cię, Panie Jezu, daj mi łaskę wytrwania przy Tobie aż do końca, aż do śmierci. Proszę Cię o odwagę i męstwo, abym się nigdy Ciebie nie zaparł, nawet w godzinie największej próby, nawet pod groźbą śmierci. Proszę Cię o łaskę, abym mógł odpokutować za moje grzechy podczas mojego ziemskiego życia, abym nie tracił już więcej czasu na rozłąkę z Tobą, aby miłosierdzie Twoje zbawiło moją duszę, bo zbawienie jest tylko od Ciebie i przez Ciebie, nie ma innej drogi. Proszę Cię, abym nie umarł w niełasce. Ty znasz godzinę mojej śmierci. Proszę, poślij do mnie swojego kapłana w tę godzinę. Proszę, daj mi łaskę szczerego i doskonałego żalu, abym mógł Ci wyznać wszystkie moje grzechy ten ostatni raz, abym mógł Cię przyjąć w sakramencie Eucharystii ten ostatni raz, zanim zamkną się oczy mojego ciała, a otworzą się oczy mojej duszy. Proszę Cię, abym umierał w objęciach Twojego miłosierdzia i w objęciach naszej niebieskiej mamy. A gdy stanę przed Tobą, tak bardzo pragnę, abym ujrzał Twoje radosne oblicze, abyś wejrzał na mnie jako na swe dziecko, które Ci się zagubiło, a które Ty odnalazłeś. Proszę Cię, abym ujrzał Twoje rozpostarte ramiona, abym mógł się w nie rzucić, jak dziecko rzuca się w ramiona Ojca. Amen. Ty, Panie Jezu, cierpiałeś za mnie i ja pragnę cierpieć razem z Tobą. Ofiarowuję Ci wszystkie moje cierpienia, jakie przeżywam. Dziękuję Ci za nie. Dziękuję Ci za te, które są Twoją łaską i za te, które są Twoim dopustem. Jak bardzo bolą rany zadane przez tych, których się kocha. Tak wiele ran zadajemy sobie w rodzinach. Takie rany bolą najbardziej. Ty kochasz całą ludzkość i cierpisz za całą ludzkość, ponieważ ukochałeś nas odwieczną miłością i cały czas zachowujesz dla nas łaskawość. Jednoczę swój mały krzyż z Tobą i pragnę Cię naśladować. Pragnę podążać za Tobą. Biorę krzyż swoich błędnych decyzji podjętych wbrew Twojej woli. Zobowiązuję się nieść ich konsekwencje przez całe życie, jakie mi przeznaczyłeś na ziemi. Biorę krzyż moich grzechów i grzechów mojej żony i dzieci. Ja chcę za nich nieść ten krzyż. Pragnę się za nich ofiarować w intencji ich nawrócenia i zbawienia ich dusz. Przyjmę
każde cierpienie, jakie chcesz mi ofiarować. Proszę, uzdolnij mnie do niesienia tego krzyża z miłością, abym nie buntował się już nigdy więcej przeciwko Tobie, abym był cichy i pokorny tak, jak Ty byłeś i jesteś, abym nie bronił się, oskarżając innych, abym nie unosił się w złości, tylko w pokorze i cichości przyjmował wszystko i ofiarowywał to Tobie, jak Ty ofiarowywałeś Bogu Ojcu, jak ciągle się ofiarowujesz na wszystkich ołtarzach świata. Amen. Trwajmy z Jezusem na modlitwie w Ogrodzie Oliwnym, modląc się psalmami pokutnymi. Nie racz pamiętać, Panie, na występki nasze albo rodziców naszych i nie chciej nas karać za grzechy nasze. Psalm 6. Głos grzesznej duszy zbolałej. Nie karcz mnie, Boże, w uniesieniu swoim. Nie karcz mnie w gniewie nieubłaganym. Zmiłuj się, Panie, nade mną, bom chory. Uzdrów mnie, Panie, bo kości moje znękane i dusza moja strwożona jest wielce. Ty zaś, o Panie, czemu się ociągasz? Zwróć się, o Panie, ratuj życie moje. Wybaw mnie dla Twej dobroci. Bo już umarły o Tobie nie pomną, a tam w otchłani któż Cię wielbić może? Umęczyłem się wzdychaniem. Co nocy w płaczu skrapiam swe łoże łzami swoimi, zalewam posłanie. Zmętniało wreszcie od smutku me oko, postarzało się w pośród tylu wrogów. Precz już ode mnie wszyscy wy złoczyńcy, gdyż Pan usłyszał głos mojego płaczu. Już Pan usłyszał moje błaganie. Pan już modlitwę mą przyjął. Niech się zawstydzą i strwożą bardzo wszyscy wrogowie moi. Niechaj pierzchają co prędzej samotnie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 37. Pod ciężarem nędzy i grzechu. Nie karcz mnie, Boże, w uniesieniu swoim. Nie karcz mnie w gniewie nieubłaganym, albowiem strzały kar Twoich utkwiły we mnie i ręka Twoja dotknęła mnie srodze. Nie ma zdrowia w moim ciele wobec gniewu Twego. Nie ma spokoju w kościach moich z powodu mych grzechów. Gdyż winy moje nad głowę się piętrzą, przytłaczają mnie jak nadmierne brzemię. Oto rany me cuchną i ropieją z powodu głupoty grzechów moich. Wynędzniały i przygnębiony jestem bardzo, ustawicznie chodzę strapiony. Wnętrzności moje ogniem trapione, nie ma już zdrowej części w moim ciele. Znękany jestem i skruszony wielce. Jęczę od boleści serca mojego. O Panie, Ty znasz wszystko, pragnienie moje i wzdychanie moje nie jest przed Tobą zakryte.
serce moje strwożone, siły mnie odeszły, nawet jasność mych oczu przygasła. Przyjaciele i towarzysze moi stronią od mego nieszczęścia. Najbliżsi moi trzymają się ode mnie z dala. Ci, co nastają na życie moje, zostawiają sidła. Pragnący mego nieszczęścia grożą mi zatratą i knują zdrady dzień po dniu. Ja zaś, niby głuchy, tego nie słucham i jako niemy ust nie otwieram. Stałem się jako człowiek, który nie słyszy i na odpowiedź zdobyć się nie może. Lecz w Tobie, Panie, nadzieję pokładam. Ty mnie wysłuchasz, o Panie mój Boże. Nie dozwól, proszę, mym wrogom cieszyć się nade mną lub szydzić ze mnie, gdy nogi moje się chwieją. Bo też do upadku jam tak skłonny i boleść moja nie opuszcza mnie nigdy. Wyznaję otwarcie winę swoją i grzech mój trwogą mnie przejmuje, a ci, co mnie zwalczają niesłusznie, pełni są siły. Wielu jest tych, co nienawidzą mnie bez przyczyny, którzy za dobre złym mi odpłacają, uwłaczają mi, że pragnę czynić dobrze. Nie opuszczaj mnie, Panie, Boże mój, nie odstępuj ode mnie. Pospiesz mi na ratunek, o Panie, zbawienie moje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 50. Miserere, zmiłuj się, Panie. Zmiłuj się nade mną, Boże, w miłosierdziu swoim. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość swoją, a grzech mój jest przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Byś się okazał sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto w szczerości serca masz upodobanie, a w głębi duszy uczysz mnie marności, mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, któreś skruszył. Odwróć swe oblicze od grzechów moich i zniwecz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość ze zbawienia Twego i wzmocnij mnie duchem ofiarnych, by mnie prawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Od kary za krew przelaną uwolnij mnie, Boże. O Boże mój Zbawco, niech mój język z weselem sławi Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz wargi moje, a usta me będą głosić Twą chwałę.
Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Ofiarą moją, Boże, duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem, Boże, nie wzgardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę swej dobroci, abyś odbudował mury Jeruzalem. Wówczas przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 101. Modlitwa wygnańca o wyzwolenie ludu i odbudowę Syjonu. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Nie ukrywaj oblicza swego przede mną w chwili ucisku mego. Nakłoń mi Twe ucho, gdy Ciebie wzywam. Wysłuchaj mnie prędko, albowiem nikną jak dym dni moje, a kości me jakby ogniem wysuszone. Zwiędło jak trawa i wyschło serce moje, aż zapominam chleb mój pożywać. Od gwałtownej tęsknoty mojej kości moje do skóry przywarły. Podobny jestem do pelikana pustyni. Jestem jak sowa wśród ruin. Nocami nie sypiam, lecz zawodzę. Samotny jak ptaszek na dachu. Dzień po dniu urągają mi moi wrogowie, nienawidzący mnie klną moim imieniem. Istotnie, chlebem moim jest żałość. Ze łzami mieszam swój napój. A to dla gniewu Twego i zapalczywości, gdyżeś mnie podniósł, a potem zdruzgotał. Dni moje nikną jako cień pod wieczór, a ja usycham jak trawa. Ty zaś, o Panie, który trwasz na wieki, a chwała Twoja rośnie w pokolenia. Ty powstań i zlituj się nad Syjonem. Oto nadeszła zmiłowania chwila. Oto nadeszła pora. Wszak sługom Twoim tak drogie są Jego kamienie, tak nad gruzami Jego boleją. W ten czas narody uczczą imię Twoje, a królowie ziemscy chwałę Twą uznają. Kiedy to Pan nasz odbuduje Syjon i tam się okaże w swoim majestacie, i kiedy wejrzy na modły znękanych, a nie pogardzi ich prośbą. Niech to zapiszą dla przyszłych pokoleń. Niech Pana chwali naród odrodzony, iż wejrzał z wysokiej świątnicy swojej. Pan z niebios na ziemię spojrzał. Usłyszał wreszcie jęki uwięzionych, a na śmierć skazanych wyzwolił, aby głoszono imię Pańskie na Syjonie, a chwałę Jego w Jeruzalem. Gdy tam się zgromadzą narody pospołu oraz królestwa, aby hołd złożyć Panu. Złamane wśród drogi siły moje, przecięte pasmo dni moich,
Boże mój, błagam, nie bierz mnie w środku dni moich, wszak lata Twoje trwają przez wszystkie wieki. Ty na początku stworzyłeś ziemię, również niebiosa są dziełem rąk Twoich. One przeminą, Ty zaś istnieć będziesz. Wszystko jak szata zwiotczeje, jak odzienie odmienisz je i będą zmienione. Ale Ty jesteś ten sam i lata Twoje bez końca. Niechże i syny sług Twoich mieszkają bezpiecznie, a ich potomstwo ciągle doznaje Twej łaski. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 129. Z głębokości grzechu i nędzy. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. O Panie, wysłuchaj głos mój. Niech się nachylą uszy Twoje na głos błagania mego. Jeśli przewiny pamiętać będziesz, Panie, o Panie, któż się ostoi? Ty jednak grzechy przebaczasz, by Ci tym godniej służono. Ufam bez granic Panu. Ufa ma dusza Jego słowu. Oczekuje dusza moja Pana bardziej niż stróże nocni świtania. Bardziej niż stróże nocni świtania niech oczekuje Izrael Pana. Albowiem u Pana jest miłosierdzie i obfite u Niego odkupienie. On też wyzwoli Izraela ze wszystkich nieprawości jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 142. Pokorna prośba o ratunek w ucisku. Panie, usłysz modlitwę moją, przyjmij mą prośbę wedle Twych obietnic. Wysłuchaj mnie dla Twej sprawiedliwości, a nie pozywaj na sąd sługi swego, bo nikt z żyjących nie jest przed Tobą bez winy. Oto wróg prześladuje duszę moją, pragnie mnie żywcem na ziemi zdeptać. Wtrąca mnie w ciemność z dawno umarłymi. Stąd duch mój we mnie pełen jest trwogi. Serce mi drętwieje w piersiach. Wspominam dni dawne. Rozmyślam wszystkie Twe czyny. Dzieła rąk Twoich rozważam. Wyciągam swe ręce ku Tobie. Ma dusza, jak zaschła ziemia, tęskni do Ciebie. Rychło wysłuchaj mnie, Panie, bo duch mój omdlewa. Nie kryj oblicza swojego przede mną, gdyż równy będę schodzącym do grobu. Dajże mi rychło doznać Twojej łaski, bo w Tobie nadzieję pokładam. Ukaż mi drogę, po której mam kroczyć, gdyż duszę swoją ku Tobie podnoszę. Wyrwij mnie od mych nieprzyjaciół, Panie, do Ciebie się chronię. Naucz mnie spełniać Twą wolę, albowiem Ty jesteś mym Bogiem, a Duch Twój pełen jest dobroci.
Niechaj mnie prowadzi po drodze bezpiecznej dla chwały imienia Twego. Panie, zachowaj mi życie. W sprawiedliwości Twojej wywiedź mnie z ucisku. W dobroci Twojej wytrać nieprzyjaciół moich. Wygłup wszystkich, którzy mnie dręczą, albowiem sługą Twym jestem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Psalm 31. Ukojenie ducha po wyznaniu grzechów. Błogosławiony, komu odpuszczone są winy i komu darowano nieprawości. Błogosławiony, komu Pan nie poczytuje grzechu, a w duchu jego nie masz obłudy. Dopóki mnie uznał winy, wysychały kości moje wśród ustawicznych zgryzot. Gdyż ręka Twoja nade mną ciążyła dniem i nocą. Siła moja niszczała, jak w letnie upały. Wreszcie wyjawiłem grzech swój przed Tobą i winy swojej dłużej nie kryłem. Wyznaję, rzekłem, swą nieprawość Panu i Tyś darował złość mojego grzechu. Niech się więc modli do Ciebie każdy wierny, ilekroć mu grozi niedola. A gdy uderzą fale utrapienia, z pewnością jego nie dosięgną. Tyś dla mnie ostoją, wyrwiesz mnie z ucisku i napełnisz mnie radością zbawienia. Pouczę Ciebie i wskażę, jaką masz iść drogą. Podam Ci rady, kierując na Cię swe oczy. Nie bądźże tedy niby koń lub muł nierozumny. Wędzidłem i uzdą w biegu kiełznać je trzeba. Inaczej nie są Ci powolne. Rozliczne chłosty gnębią bezbożnika, a ufających Panu osłania łaskawość. Weselcie się w Panu i radujcie sprawiedliwi. Śpiewajcie wesoło wszyscy prawego serca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się jeszcze za konających, którzy dziś umierają i jeszcze dzisiaj umrzeć mogą. Za wszystkich konających, za tych najbardziej zagrożonych potępieniem, aby Bóg ich ratował z ogni piekielnych. O najłaskawszy Jezu, miłośniku dusz, błagam Cię przez konanie Najświętszego Serca Twego i przez boleści Twej Matki Niepokalanej, obmyj we krwi swojej wszystkich grzeszników całego świata, którzy teraz konają i dziś jeszcze umrzeć mają. Serce Jezusa konające, zmiłuj się nad konającymi. Bolesne serce Maryi Niepokalanej, módl się za konającymi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wwódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Pomódlmy się także i dla nas o dobrą śmierć, modlitwą połączoną z odpustem zupełnym na godzinę śmierci. Panie i Boże mój, już teraz przyjmuję z Twojej ręki z poddaniem i ochotą każdy rodzaj śmierci, jaki podoba się Tobie zesłać na mnie, wraz z wszystkimi lękami, karami i cierpieniami, które będą jej towarzyszyły jako wynagrodzenie za moje grzechy. Amen. Jezu, uzdolnij nas do wypełnienia tej modlitwy do końca. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel duszom konającym, także duszom czyśćcowym i nam na godzinę śmierci, swoim sługom i służebnicom odpuszczenia wszystkich grzechów. Niechaj przez pobożne modły nasze dostąpimy wszyscy miłosierdzia, którego zawsze pragniemy, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że mogłam tu towarzyszyć Ci teraz, w tej godzinie świętej, rozważając Twoją bolesną mękę w ogrodzie oliwnym, Twoją agonię konania, Twe ogromne cierpienia wewnętrzne, które spowodowały wypływ Twojej Przenajświętszej krwi na całe ciało. Jezu, jak Ty musiałeś cierpieć, jaka boleść musiała ogarnąć Twoje ciało i duszę, jak bardzo natura ludzka w Tobie, dusza, buntowały się przeciwko temu cierpieniu, przeciwko tej męce, którą z miłością przyjąłeś za nas, z miłości do nas i do samego Boga, Ojca swego, aby przebłagać za grzechy całego ludu Ojca Niebieskiego, aby złożyć ofiarę czystą, niepokalaną, która jedynie mogła przebłagać zagniewanie Ojca Niebieskiego. Jezu, dziękuję Ci, że chciałeś przyjąć za mnie tę mękę, to cierpienie, że zgodziłeś się umrzeć za mnie na krzyżu i złożyć tę czystą, świętą ofiarę za cały lud odkupiony. Panie, proszę Cię, ratuj duszę. Ratuj przede wszystkim duszę kapłanów, którzy powinni nas prowadzić do Ciebie. Ratuj duszę biskupów. Ratuj duszę wszystkich wiernych chrześcijan, a także ratuj duszę pogan i daj im łaskę nawrócenia do siebie. Pozwól im siebie odnaleźć, aby wszyscy ludzie poznali i umiłowali Ciebie, Panie Jezu, który tak bardzo umiłowałeś ludzi, że oddałeś za nas swe życie. Niech będzie uwielbione serce Jezusa.
teraz i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zostało do pełnej godziny jeszcze 5 minut. Wytrwajmy z Jezusem w milczeniu, w ciszy naszego serca. Jeśli mamy coś Mu powiedzieć, powiedzmy w tej cichości naszej modlitwy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać wszystkim czuwającym z Chrystusem teraz w Ogrodzie Oliwnym. Bóg zapłać.